Kulandeni pano ndi Panyasa Voice Box pamene timakhala ndithu tikubwetserani maganizo a Malawi osiyanasiyana pa nkhani za ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndikapampo nkhani ya utsogoleri wabwino tabwera pano ndi kulankhula kwa bambo Kamulepo Kaluwa. Iwowa akuti ayambitsa gulu latsopano pressure group imeneyi imene dzina lake akulitcha kuti Make Malawi Great Again. Amene makhala ndithu mukutsatira kwambiri ndale za ku dziko la United States of America tikudziwa ndithu kuti President Donald Trump slogan yake ya kampeni inali Make America Great Again. Ndi Kaluwa Kaluwa amenewa akutiwa ndithu abwera kwathu kuno kumadzanena kuti Make Malawi Great Again. Ndi kalimozi Panyasa Voice Box kuti ndimve kuti gulu limeneli la Make Malawi Great Again lizigwira bwanji ntchito zake, ndipo akamaliza timati mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Indeed, good morning, my dear brother, and all Malawians. Today is Wednesday, and nditalengeza kuti tipanga movement, or I'm starting off forming up a pressure group, a political pressure group, a platform that would make Malawi great again. Make Malawi Great Again, the pressure group, political platform, imene izikhala ikuona zinthu Malawi muno kuti Professor Arthur Peter Mutharika alamulire bwinobwino, pasakhale so wina akunena kuti aye ndikapanga protest march, we will be there for them. Tizachita dig amina kwachita fandiyo, tizachita dig with my aims and the objectives, core values, and kuti chimene akupanga kuti apange kuti Professor asanayambe even kuwika all departments, ma PSC, ma ministers and ministries azinena kuti walephera pati munthu sanakhale even in the office 1 month ikwana mawa chimsankhireni nde munthu 1 month basi walephera. Nde Make Malawi Great Again ndi imene itaone zinthu zimene zizi kuti zisapangike muno Malawi. Koma ndinene isi ndalandira overwhelming responses imene abwera ndija kuti I never thought I would get such a overwhelming response kuchoka kwa Malawi amene ali kunja kwa dziko lino, South Africa, Zambia, Zimbabwe, Botswana, Swaziland, Namibia, Lesotho, akuluakulu. Enanso Malawi aliso kucha ku Democratic Republic of Congo, Congo Brazzaville, Uganda, Kenya, Tanzania, Mozambique, UK, all over Australia, kuti ifeyo tithandiza. Ndendati ya panopo wina paka nanena kuti tikutumiza mandalama mawa, ndendati ya we need to follow order. Sikuti chifukwa chakuti choncho ndio tipezerepo mwayi wakuti zilandira ndalama, chifukwa cholinga cha guruyo, cholinga cha kuchita make sure kuti Professor Arthur Peter Mutharika akulamulira bwino opanda any disruption, and all institutions, government department azilemba anthu ntchito osati kulemba mwakatangale. Chifukwa we are fighting against corruption. That's the main objective. Yakuti we are fighting against corruption and corrupt practices of officials in these institutions, and to deal away with the culture of corruption and the culture of impunity. Ndi mene ife tofuna kuti zinthu zonsezo zithe. Chinanso ndi cha agent put in a commission of inquiry to the death of our noble Malawian son, the noble Malawian son who was tragically killed for political positions and for other people, using his blood
for their well-being, economic well-being. Ndeno tofuna kuti chifukwa tazo anthu atichita kale submit aliyense amene anali involved kupha kwa Chilima tukwaziwa panopo. Ndiye muike commission of inquiry kuti fufuze bwinobwino. The sooner we do that the better. Let us close up this chapter cha nkhani ya Dr. Saulos Klaus Chilima kuti iyi ine namangidwira paka pano telefoni yanga sakundipasa kaya achita kale retire pita kaya ku retirement mwanga ndi mayiwo kaya koma asiya telefoni yanga ku polisi. Then ndikwapempha new inspector general awafuse ma predecessors awo kuti telefoni ya munthu ili kuti ngati iwo anatenga chifukwa telefoni I suspect that anapita naye ku Zimbabwe kuchita analyze whatever was in that telephone, what was in, and then the evidence imene tinayo ndi jayoti. I tell you, anthu akubweresa zinthu, anthu akubweresa ma evidence, anthu akubweresa zinthu zakuti Malawi amve. Koma ndi chinthu chimodzi chimene ndaona kuti this will help us. Komanso za Chilima sichitike sorted once and for all. Make Malawi great again. Tukulandira ma report iso oti magalimoto ena regional committee ya MCP ya kumpoto anapasidwa ma brand new vehicles kuti azipangira kampeni zinakaturukira chakuujeneko chakuchitipa kusomba uko Ilomba kupita kumbeya zimene upanga kumene kuja kusintha magalimoto aja makala ma numbers nkuika ITP. Is it IT zija za Dubai za ku Japan au kana ngati akubweresa from Tanzania akumakonzera kumbeya ako kuti zizilowa muno ngati zachoka ku Dar es Salaam ndi ma new papers pamene Malawi Revenue Authority akugwira hand in hand ndi anthuwa kuti ba magalimoto kuti azibweresa muno ngati IT kuti anthu azinena kuti zachoka ku Dar es Salaam pamene zachoka pa Mbeya zinalowera kuchitipa osati kusongwe kuchitipa uko. Zina zinalowera cha ku Zambia kuja zinakaenda kucha kutunduma ndi zimene akupanga. Ndi zonse even warehouse hotel imene magalimoto inakakhalako tapasa polisi fiscal police kuti fufuze ndi munthu uyo ndi mafetereza ku warehouse yake kafukule uko kuli ma bags and bags and tons and tons and tons ya fetereza, tons and tons and tons ya chimanga ndi kumeneso amachitaso mashuga kupita naye ku Congo. Ndeno magalimoto azilowa muno ena ngati IT manambara aja amakatengera galimoto uje. Nde make Malawi great again. We are doing it in a way that paka Malawi azakhala ujeni appreciate fuka whatever information that we have, we'll be sharing it with our police. Put our police now also sitting information nature and make use of that information. Ndeno ndizimene tinazo pakali pano. So wano China chimenta chipezaso chakuti ku Eskom ndatumiranso evidence ku polisi tizigwechwa wanthu onsewo amangidwa alandidwa china chilichonse chimene anatenga analandidwa ndithu onsewo amangidwa ndithu onsewo tifufuza china chilichonse. All the investments that they have done will get it back to government because cholinga munomo Malawi sitiyena kukongola ndalama ku World Bank kapena kukongola ndalama kwina kulikonse mulima millions and billions and billions kuti ndalama zibwerere. Ndekuti Professor Arthur Peter Mutharika sayeneranso kuti akongole ndalama zoyendesera boma chifukwa ndalama zili mwa anthu zimene naba ndi zonsezo zibwerera. Andi chinanso chimene tikupanga nchakuti tichita make sure kuti make Malawi great again ndi bungwe limene loyamba likhale kuti tikuona kuti Malawi muno recruitment mene nanenera is done fairly
on merit, osati recruitment, mwana wa pongozi, mwana wa ndani. We need something new. We need something that is progressive, kuti dziko la Malawi lichite benefit. Ife sitikufuna kuti pakale zinthu zimene zikuonesa kuti Malawi kusauka, anthu a Malawi kusauka, koma iwo ndi mafamilies awo akudya bwino, iwo ndi mafamilies awo akusangalala. Tikufunanso tu zinthu zisike mtengo, chifukwa ngati chuma chamba kuyenda bwino, kwachayamba kuyenda bwino, tizifunsa boma kupempha kwa profesa kuti taonani zinthu zikuyenda bwino, anthu athu sopo akugula modula, shuga akugula modula, mchere akugula modula, mafuta ophikira akugula modula. Tufuna kuti achite reasonably to meet at least somewhere halfway kuti Malawi ayambe kusangalala. Ndi bungwe limene lili tufuna kuti liyambise zinthu zothandiza asa Professor Peter Mutharika kuti chuma chiyambeso kuyenda bwino. Andiso ndalendaso maripoti ambiri and membership akuluakulu anthu akufunisisa ndithu kuti Malawi ayende bwino, akumfunira president wathu mafuna abwino, ndiponso zonse zabwino, ayendese bwino boma, zonse zikhale bwino. Ndeno zimene zizi ndi zimene tikufuna tipange, komanso tikufuna kuti sikuti tikati all graduates should be employed, ndekuti we are demonstrating an attitude of laissez-faire or incompetence or mediocrity. Koma tikufuna kuti they should be trained and fit into different disciplines, different categories of our society, kuti at least tiyesese kuti anthu athu at least somewhere akupeza kubwino, akupeza zintchito, osati discrimination, osati anthu amene ali osauka basi wo kupezeka kuti palibe chimene akupanga. Nurses, recruitment of nurses, recruitment of clinical officers, recruitment of teachers must be fairly done, osati only the chosen few amene akuwaona kuti ali ndi ma connections ndi amene azilembedwa ntchito. Any contract that was politically connected, imene yoyo tizachita null and void. Amene analandira ndalama nthawi imene yoyo tizawuza kuti abweze ndalamazo, chifukwa it was politically connected, it was not a fair deal, and ndalama zimene analipidwa zinali msonkho ya Malawi, kuti msonkho ya Malawi iyo ikhale kuti kubwezedwa, abwezere kuboma, kuti kubomako tiyambe kuti Malawi ambe kunjoya. China, any official amene ononga ndalama ya boma, any should be should be made to account for the little, for whatever that he might have benefited and influenced kuti atenge ndalamazo kuti yeyo azipeza bwino. Ndeno ndi chimene make Malawi great again tizapanga, komanso tiyambira ndife nake amene tikufuna zimene zozo. How free are we from corruption, or how corrupted are we? Ndeno umayamba kaye kusesa kwa iweyo kuti amene ukunenawo how free are you from this corruption thing. Ndeno ndizimene tidambe mwalero ndisirekaye pomwepo, papali zambiri zimene zanenaso, zimene zitanenedwe Malawi through this organization. Good morning.